Афтӕ дард кӕдӕм цӕуӕм, дада? Ме фсымӕрмӕ, дадайы хур. Рагӕй йӕ нал федтон. Тынг рагӕй. Ӕххормаг мын у, дада. Иу чысыл бафӕраз мӕ къона. Афонмӕ нын Хъариан лӕпп-лӕпгӕнгӕ уӕрибӕхтӕ ракодта. Ӕфсин, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ ме фсымӕр схӕццӕ ис. Фынгыл ма нын исты ацӕттӕ кӕн. Ӕфсымӕр, ӕфсымӕр. Хъӕбул! Ой, цӕййас сты, цӕййас, и? Дӕ мидӕмӕ. Бузныг, бузныг. Уӕ хорзӕхӕй, саккаг кӕнут фынгмӕ. Бузныг, Хъариан, дӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдар. Хӕлар, хӕлар. Сывӕллон у нырма, ӕгъдау куыд амоны, уый нӕ зоны. Сӕххормаг. Мӕ уд йӕ фӕхъхъау фӕуӕд, фӕлӕ хъуыды ма кӕныс, нӕ дада нӕ сабитӕй куыд ахуыр кодта, уый? Гъе афтӕ, гъе, дадайы хуртӕ, цытӕ уын дзырдтон, уыдон уӕ зӕрдыл бадарут, ӕмӕ сӕ уӕ цотӕн дӕр дзурут, стӕй уӕ цоты цотӕн дӕр. Адӕймаджы ӕгъдӕуттыл ахуыр кӕнын хъӕуы хӕрзчысылӕй.